Ine dakbana chingna sakgittamna cha name tarie ra·babo. Eba angnade dingtangmancha kari skisa cha tarie ra·babo ne. Nang·ni appreciate ka·aibo ne. Angade man·chong. Nang·ni sahebni biapo ki·sang dingpile asonge dongengjok. An·tangba nang·ni officer re·bajokode nangkode marigen nokde. Ong·katboha. Koilakora bano man·bata? Sir, koilakode merong aro dalrango man·ade. O, na·ade nokchi re·angeming na? Nang·pa nang·mana? Mi bijak songe babilsio kam dakchake dongebo. Angni office-ode nang·gita dakgipa mandera kam dongja. Iangbo, iangbo. Aia, officer-an maiko agangen jarakaya. Certificate-kon wa·tok ni hane. Ai, ang nangone. Turaode ua American style dakbare chingni nokan ba, sir. Ja. Aro da·ororoni bisarangko anga ma·sinan man·ja. Mai nanganan angaba, na·aba, iarangsa sia dakenga. Mijamangba anga Facebook-o nia. Sangmakon Janggima, Marakkon Marakkue ine sia dakenga. Unigimin na·ade Shillongchi ka·sinao English aganade kam ka·e dongaibo. Ianode na·ade kam ka·na man·chongmotjawa. Nang·nara ia kamkora maina nanga? MP-nan nanga, sir, MP. Mistriko ia glass-ko de·tonggija na·a korichaini? Misti? Bano misti dongainora? Nikjok sir ane, me·chikmade. Sir, angni chanchiani gitade, dormahade komibeoba 40,000-rangde ong·na nanga, maina da·ode revise ong·a. Ia demechikgipakoba, ia bi·sakoba angade an·tangni demechik daken chanaiaha. Bilsi gipino ia angni demechikgipakon angni pagipa bia ka·sranga. Bilko na·a fridge-o ba refrigerator-o maidake chipen? Jara maidake makkri ong·gen, na·an mongmako da·si fridge ning·o chipe donbajokba mongma sijokba. Ka·jawaha, bebe gita na·a on·genchim ong·oba angna ia kamko nangjan dakgipa kamko nangko tol·e tol·e sing·e roaha. Na·songni kamde uan mandeko fail ong·atna man·gen, ukosa chanchie donggiparang. Gram sevaknaba katatgenna, police-naba katatgenna.